Lungdam peuhmah ei, a masa in ah hih bang hun hoih hong pia i biak Pa Pasian tungah lungdam thu ko hang. A nihna ah, Zomi Women Power te nute in ah hih bang hun deihsakna nong piak uh. Eite a dinga i ngaihte, i Zogam a dinga i sun mahmah, i salphate i sun ni ahi ta zonga deihsakna uh nong piak man un ah nute tungah zong lungdam thu hong ko ing. Tua zawh ciangin ah, i salphate nusiat, nu le pa, u le nau, i le ngaihte na thuakna uh kote in zong hong thuakpih tek hi ung. No thuak zah in ah hong thuakpih zo lo kha zong hi kha mai thei ka hi uh. Tua pen na hong telsiam ding uh a masa in hong ngen nuam ing. I tate, i ite Zogam salphate a nuntakna hong piakkhiatna pen uh thawn lo dinga, a sisan uh Zogam a silsiangna uh, Zogam a kepbitna uh a suahna hi in. Lai Siangtho sungah Kaina in Abel a that tak ciang Pasian in ah Kaina kiangah a sanggampa koi a om hiam, a sisan hong sam hi a cih mah bangin ah amaute sisan in ah ei Zomi mi khat tek hong sam a, tuni ciang donga ei Zomi sungah ahihna kithei lote zong amau sisan in hong sam dinga khatveite hong kinung hei ding uh a, i Zomi sung mah hong kik ding uh hi cih zong amaute sisan piakkhiatna suangin hih teng pan gen ngam ing. Amaute hong piakkhiatna pen nu le pate in ah hong thanem kei unla, Zogam a dinga a suangphuh hi den hi uh teh, Zogam tun ding nadinga Zogam Pasian in hong piak i gam i lei i hihna pen hong kepbitsakna, a hihkipna, a namkipna pen a dinga amau a piak theih khop uh hong pia hi in ah, ei a dam laite zongin ah i sep theihna tekah amaute sulnung zui in ah lungkia loin hanciam ding hi hang, kitaisan lo ding hi hang. Mi khenkhatte tua Pi Lun hong gen mah bangin ah hong hal gawp un ahih kei a leh, i sih nungpi ah hong khelbawlna uh i cihte zong a leitung dan ah zong, leitung dan, paidan, ki-uk dan ah zong tuate pen a kiphal lo hi in ah, Pasian in zong phal kei teh. Tua mah bangin amaute sihna pen, amaute hong kipiakkhiatna pen thawn peuhmah lo ding hi. Khatveite Pasian in ah, Zomite Pasian in ah amaute kipiakkhiatna tuni ciang ciangah mi tampi takin pia, mi tampi takin zong i piak khak zong hun hong tung kha thei lai hi. Khat le khat tha kipia tuah in ah, khat le khat lungkia lo in ah masuan ding, amaute in ah ma hong pat uh, ei a dam laite in ah maban ah zui ding hi hang. Tua manin ah a sun a mang bangte Pasian in mi khempeuh hong hehnem hen la, thasan in ah nu le pa, a ite ngaihte, innkuanpihte uh in zong lungkia kei un, lungneu kei un. Na a thupi mahmah leitungah a sem hi uh. Tu-in ah amaute in ah vantungah hong na en ding uh a, ka piakkhiatsa Zogam pen khatveite hong pallun ding hi cihna tawh, lametna tawh a nuntakna pia hi mah bangun ei a dam laite in zong amaute sulnung zui ding, nu le pate in zong haksa ta leh Pasian tungah lungdam thu ko in ah, Pasian in a lemgel pen hong tung ta hi cihna tawh pusiam ding hong hanthawn ing. Hih teng in ah ka hun masang zo ning e, ka lungdam e. Lungdam ei mate. Tua hong nusia khin salphate pen amau ut thu tawh hi het lo in ah, i gam i lei singdang luah dingin cin vom cia zong phal lo ci in ah, la i ngaihna te mah bangin ah amaute in a nuntakna kham in ah, a luang kham in ah hong kikham mate. In ah Kawlgam sung zeizai suahtak nading cih hi lo, Zogam sungah minam dangte in ah mun hong luah loh nading a nuntakna kham a hong piakhia ahih manin ah Zomite khat i om laite amau tangthu pen cikmah hun a bei ngei lo ding hi mate. Nuntak piakkhiat veve, Zomi a ding le Zogam a ding piakkhiat pen namtui in zong zahtak huai hi mate. In ah hong bawl Pasian zong a lungkim ding hi cih maw. In ah tua le Pu, ya i zin mangpi mate, Pu Thang Bawi tungah question te dong ni in la. In ah a dong nuam i om le comment ah zong na at thei mate. Tun a hong en pen 265 bang om, a share nai lo ten hong na share sak lai un ci mate. Kigen phapha nuam hang in ah, bek tham lo in ah, i tuni pen an pham hong kidong nai lo ding. Bang hiam cih leh hong tung ding Nipi ni pen Mother's Day hi mawk ei cianga nute a ding letsong a pia nuam ding tawh mate, i sum le i paite pen i zek nading cing kei kha leh, maikal ah, maikal Wednesday ah mate, Zogam an pham hong dong ding hi ung cih zong announcement hong thei khawngsak hi ung ei maw. Ahi hang star tampipi hong pia thei hi uh teh. Tua khit ciangin ah, nong piak nop uh leh zong van account zong kihong veve, pia thei bel lo cih hi tuan lo hi mate. Tua hong nusia salphate a dingin ah i Zo ngeina om mah bangin khat le khat luang a kiphamte, a kidahpihte hi hang a, sigalna a pia nuam, pek khat pek nih a pia khe nuam i om leh ZNTV Pu Sawm Lian in ah, aman nong kaikhawm ahih manin ama kiangah khak tek ni ci maw. Hih live a ngai khatte in ah khat le khat kidahpihna, khat le khat kithupi simna in ah 10, 20 tek khak le hang i salphate hong nusiatna innkuanpihte a ding manpha tuam ding hi cih kizasak hi a ngei leh. Ina Pu Thang Bawi kiangah bel dot nop ah mate, tun ei salpha tampi tak om, mual hong liam khin san ta mate, bangzah hiam khat. Ahi hang ei tuate in bel ka up in ah i langlam i gallamte bel tampi tak ei sangin ah tampi tak a si zaw dingin ka lamen a, hi mah ta se leh tun ei hih teng tawh a khawl thei ding i hiam? Ahih kei leh hih teng in hong nusia i teh khawl ni, thadah ni ci-in ah ei a khawl maimai, khawl sawm maimai del ding maw, i maban bang tak hi ding maw? Nang i opinion hong gen to dih o leh. Ok, lungdam ei. Nute kisuang pian un ah, maikal ah nute ni tawh sum don ding ci kei un ah, hi hangin ah, sum i cih pen i Zogam a dingah zong kisam ahih ciang tuni takah zong a pia nuamte din piak theih lua hi. Nute ah zong ahih kei leh We Love Zomi kici kipawlna dang ah zong tua ana pia ning e a cih utte a dingin zong piak theih lua hi cih ken deihsakna tawh hong thumsak ning e. Hi mah e. Mi tampi takin ah hong nusia, galvai, i gamvai ahih manin ah i gam i hum nadinga nuntakna kipiakhia ta. Tu ciangciangah bel ma kitun nai lo ahih ciangin ah bang ahi a, Zogam pasal, Zogam nungak, Zogam nu, Zogam pa, Pasian in ah i gam hong piak hi ven, tua mah hum ding, a la kik dingin bel khawl buang lo e, cih i ngaihsutna i lungsim ah i koih tek ding hi. Galvai i cih ciangin ah ei zong kisi ding, i langlamte zong a si ding. Tua hi in ah ei bel kisialsial lo ci mai ni. Hi in ah sihna tuak hang ei, hi dan hi dan hi hang ei kici in ei bel kipuang in, i galte vai zong a gengen pen en zong nuam kisa lo maw. Amau zong ana tampi tak ei sang zong Pasian in a zak dei hehpih takin ah hong maisak hen la, ei sangin zong tam zaw kha tham ding uh hi. Ahi hanga en bel amau vai pen amau vai kikoih in kigen khol lo hi maw. Tua hi in ah, galvai i cihna ah i sih le liamna zong kituak ding, i suk hun zong om ding, i zawh hun zong om sam in teh maw, masuan hun om ding, a nungkin hun zong om sam zel ding. Tua pen banga Mangpau le strategy cih zong om in ah, i galvai sat ding dan maw, i kalsuan ding dan maw, ahih kei leh maban bangci banga hih ding hiam, lemgen ding hiam cih ngaihsutna tawh zong galvai ah banga lampi i tot theih ding tuamtuam om hi. Tua hi tenga a nuntakna hong na piakhia, piakhinsate hangin bang pen thanem vet lo ding. Tua zawh ciangin ah maban ah tampi i lak ding om lai hi. I gam Pasian in a hong piaksate i kep i lak thak ding zong tampi tak om lai hi ciangin ah khawl buang lo ding kici theih ding hi. A behlapna ah gam i cih pen Pasian in a hong piaksa hi in ah, ei a ding, ei Zomite a dinga i identity, i hihna khat ahih ciangin ah, i gam pen en khahsuah mawk le i identity mansuah ding kihi mah bang thei ahih manin ah, gam om ciangin ah mite zong ki-om in ah, mite in ah gam kinei, Pasian hong piak ngiat ahih ciang i gamte hum ding, kem ding, la ding, i sup hun om mah in teh, ahih hang la kik ding, Pasian in hong gualzawhpih ding hi, ci-in ah hong khin ding hi. Lungdam hi. Mate, tua leh nang muhna galsimna khat bek mah hiam mate, ei dinpih ngeungau maw? In ah i deih banga gal zo thei zo lo thei maw. Ei i dinpih taktak, Zomite in i dinpih taktak ding gal le sa vai bek mah maw, ai kei le i identity hi zaw hiam cih mate, nang ngaihsutna identity a dinpih maw, ai kei le hih gal deih a gal phuang ngiat maw, tua khat zong nong gen thei ding hiam, a beisa i gamtatna sate tawh hi mate, ai kei le ei identity, tuate nih ci phot ni mate, identity dinpih maw, ai kei le gal vai bek mah a dinpih cih khat. Pasian hong bawl, hong siam Zomi kihi in ah, tua pen Pasian hong piak ngiat identity hi in, i tian nadinga mun hong piak i Zogam hi maw. Tua pen ahih cianga tuate i kepbit loh phamawh. I tawndan, i nuntak zia Pasian in hong bawl, hong piak hi in ah, tuate zong i kep ding kisam. Galvai i cih pen, i gam Pasian in hong piak pen, i hihnate mite in ah hong zawhthawh thu tawh hong laksak maw, ahih kei leh hong do maw, hong suhsak suam maw, ahih ciang ua tua pen i nanamna pen, tua pen i galvai sanna hi maw. Tua pen mite, ei Zomite in mi kuamah va kido masa lo, kuamah va kinawng masa lo in ah, i dinpih pen bang hiam cih leh, ei gam Pasian hong piaksa, i Zogam pen i kep ding, i hum ding cih pen, tua pen i dinpih hi in ah, tua pen a kitonton cih suak mai in teh maw, identity pen mite in ah hong niamniam sawm hiam, ahih kei leh Pasian hong piaksa i Zogam hong laksak sawm ciang ua en pen i humna pen tawh i gal hong kipan ahih mawk cianga hong laksak sawmte i na dona ci ding hiam, i na dalna pen tawh gal hong piang to. Ahih manin ah i gal zong ka kikap veve ding, i hihna zong kihum veve ding cih khat khin cia, lungdam ei. Identity i dinpih mana gal a kido hi zaw mate. Gal kido nuam mahmah in gal a kido hi lo zaw a, i identity i dinpihna hanga a phamawh, i do loh phamawhte a kido mate. Tua hi, tua dan ahi teh, tua leh galdona bek hi ngiat lo mate, ei hi sep Zomi identity in nang zong na dinpih bang taktak hiam cih tuni in ah thungaite zong ki-challenge ni mate, nang dinpih taktak e le bang hiam? Zomi identity dinpih taktak ing na cih leh pen lungkia cih zong om theih ding zong hi lo mate. I deih bang thei, i deih bang lo thei, ahi hang i identity kidinpih hi mawk ei cianga a tawp dong mah i dinpih loh phamawh hi in ah. Tua leh Pu Thang Bawi hong dong nuam lai leng, tun pawlkhat in ah identity dinpih ci in ah sak le khang ah a kuamah tawh la kipawl thei lo ci leuleu maw. In ah a kuamah tawh la kipawl thei lo, pawl la nei lo mite hi leh hua CB khawng tawh kipawl in ah, CC te khawng tawh kipawl in ah, pawlkhat bang hi leh hua lamte khawng hi leh amau i galkap kumpi khawng tawh na kipawl e. Ahi hang ei cianga kuamah tawh la kipawl se lo, ei le lei a hi dan a ding top cih pen na ngaihsutna tawh a piang thei ding mah hiam maw, a hi ding mah hiam, a kigualzo thei ding mah hiam cih mate, tua nong gen kik dia. Lungdam ei. Ei Zomite thu i sut ciangin ah ken ka et nuam gige pen bang hiam cih leh, Lai Siangtho a Israel-te tawh i ki-et tuah gige ding ken bel deih ing. Ka cihnopna ah Pasian in bang gen hiam Lai Siangtho sungah cih leh, Israel-te pen a tam uh hanga Pasian in a teel hi lo ci ei ve maw. Leitunga tawm penpen ahi uh hanga teel. Amau pen bang hiam i cih leh tu laitak Israel-te dinmun en le galmai pen mun sagih khawngah kap ei ve, amau bek a pang tentan. Amau a uk pen uh a kingakna uh bang hiam cih leh Pasian a masa. Ei Zomite zong tua mah hi, Pasian maw. Ei pen in i galvai ah na khempeuh ah pen Pasian in Zomite hong it ngiat in ah, na ei mihingte hih theih, mihingte muanna pen Pasian muanna sangah i va letsak zawk ding Pasian in zong lau, tua pen i theih ding. Tua mana mite tawh i kipawl mana gal zo ding kihi lo. Pasian ei tawh a pangkhawm a leh gal a kizo ding bek hi. Mihingte hanna tawh zong gal a kizo ding kihi lo. Lawm le vualhauhna tawh zong gal a kizo ding hi ngiat lo maw. Pasian i neih leh Pasian ei lamah a pang hiam? Ei lamah Pasian a pang na hiam? Ei Pasian panpih theih dingin i om na hiam cih Zomite i kidot ding. Tua pana Pasian tawh i pan nak leh midang kuamah zong kisam kei. Israel-te zong tuni ciangciang zong gal zo to, gal zo toto. Amau upna pen amau tawh pang ngiat mah ei ve ua. Tua hi cianga Pasian in zong huh. Banga, Mangte thupil khatin God help those who help themselves ci maw. Tua mah bangin ah ei zong Pasian muanna tawh kalsuan ding, tua hileh Pasian in gualzawhna hong pia ding hi cih zong i theih ding kisam. Hong dawng sau lai leng, leitung bang tu laitak nidang lai khawngah India pen in ah non-align ci-in ah nidang a Cold War om lai khawng a USSR le US khawng a kigal bawlbawl lai ci mai ni, nidang lai khawngah India khawng bang pen amau a ding ngiat. Tuni ciang dong amau zong pai toto, pai toto in tuni ciang a bang leitung a gam hat mahmah, gam khangto hat mahmah zong pa kha. Tua mah banga ei Zomite pen in ah Pasian mah masuan peuh le ei bek a ding kihi lo hi cih i theih ding kisam maw. Tua pen Pasian in a hong dinpih den hi. Pasian mah nambat khatna ah Pasian mah belh pen muan pen in nei peuh leng ei a dinga bel midangte tawh zong kipawl kisam kei. Ahi hangin midangte tawh bel buai kei ni. Midangte va sunawngkai kei ni maw. Eimah dinna pen, eimah paizia pen man peuh le Pasian panpih theih ding in ah kalsuan peuh le Zomite in tua pen ei a dinga lawhcinna daupaina hong hi zaw ding hi. Mite in ah midangte tawh kipawl in ah galsat in ah gualzawhna zong om kha thei, guallelhna zong nei kha thei mah unte. Ahi hanga amau a dinga bangci gen ding i hiam, a satan ding uh om kha lo thei. Mite mina zong gal zong va satsat kha thei uh maw. Ahi hanga amau a dinga phattuamna zong om lo kha thei. Ahi hang ei Zomite, a diak khol in ah ei Zogam galkapte bang pen Zogam a dinga kipang ngiat in ah mite va kihih nawngkai lo, mite zong hong hih nawngkai kei le uh kicin ei i gam, i leitang, i mi i sa Pasian in hong piak, hong bawlte i hum ding, ei le ei pen Pasian muanna tawh kalsuan leng kimavang zaw dinga, kidaupai zaw dinga, Pasian muangte mah in lawhcinna, daupaina, mavanna, gualzawhna ngah uh hi cih pen ei pen banga a example kisuak dingin Pasian min pahtawitute, Pasian hing neitute tua dana om hi zaw ei ve cih mite a dinga hong theihna uh hi zaw ding hi cih kei muhna hi. Lungdam ei. Na thugente bel nasia thei mahmah maw, kei zong ka lungsim ah tua dan lian khat mate. Ahi na, midangte tawh i va kipawlpawl sangin ah Zomi identity dinpih nuam teng bang hangin kiho thei suk lel lo hiam mate. Ci khawng zong kei le ken zong ka ngaihsun. Ei lamah Pasian hong dena na genna khat ah Pasian ompih theih dingin i kalsuan ding na cih mate. Hi lua sa i ngei tua mahmah zong mate. I kalsuan zia Pasian ompih theih dingin i kalsuan taktak mah hiam cih khat mate. Tun gentehna bang ei bang hileh, ei lamte Zomi a deih deuhte ci mai ni, ZRA Eastern khawng bang hileh, min a pualamah thu tampipi gen ne a nuai in ah hiang la, i bang a hia ko, thakhat ah lah kigen pahpah lo, ka hi uh hi, ka hi kei uh hi la ci khol lo in mate. A tua dana Pasian deihna tak mah tawh a kiniamkhiat ahi i hiam mate. Kei bang zong khat veivei ciangah makaite in ah hih dana kikhat le khat kimawhsiat gawp pen hong genkhia mai le ut mai si nge cih bang ka lungsim ah om e maw. A hianga khat veivei cianga thuak zawhna zong kisam hun tampi tak om mate. Lai Siangtho sungah mihingte hetluatna in ah Pasian nasep ding khaktan hi a cih khawng pen i ei ZRO, ZRA te i dinpih ei diam, Zomi makaite i dinpih hiam cih khat maw, i hehluat laitak pau vel lo cih khawng. Nang tawh le, nang i hoihsakna mate thu khat peuhpeuh a om ciangin ah social media tungah gen a dikin genkhiat pahpah lam hoihsa lel na hia, ei kei le ei i man ding thupi cihna nang hih nang opinion mate hihte nih lakah nang koi thupi sa zaw na hia le? Lungdam ei. Ei Zomite dinna i thupi uh truth and freedom maw, diktatna in ah suahtakna hong pia ding hi kici maw, diktatna suahtakna ci ding hiam. Tua hi in ah thudik thuman pen in bei hun nei lo ei ve, i va gengen kei zongin maw. Mi tampi takin bel social media maw bang maw thu teng atkhiat ding, genkhiat pahpah ding zong sa. I va atkhiat, i va genkhiat hanga hong gen ut ten zong hong gen veve thei ding hi lai ei ve. Thu khatna ah maw. A nihna ah pen i dinna, i dinmun pen, i dinna pen a man ahihna ka le thudik ahihna ka le ei gen zong kisam kei inteh, amah in ah hong bangci gen ding hiam, amah a hong suahkhiat hun zong om inteh. Ahi hang a khen ciang bel mihing omzia ci ding a, mihingte ngaihsut zia a mi khempeuh in hong tua ci leu, hong tua ci leu cih khat bang om kha thei maw, mipite supporter te tung pan zong. Ahi hanga i va gen luat hanga zong a phattuam nading om lo, a va gen kei leng zong a phattuam luat nading zong om tuan lo cih dan khat hi in ah. Hong gen sia uh ten hong gen sia, hong dem uh ten hong dem veve cih ding hi in ah. Bang a hi US a gamgi vengtu Tom Homan in bang gen hiam cih leh, bang a hon mudahte tengteng tungah lungdam thu ko ing ei, bang hang hiam cih leh, amau hong muhdah hong huatna hang un ah ken nisim in ah kei a ding in ah bang a, hun pha, hun hoih hong bawlsak uh hi in ah, hun bang a na a man thei a ka sep zawk ding hong hilh uh hi, hong pattah zo hi a cih dan a. Ei Zomite in bel hong gensia a om ta zong un ah, bang a hong philphil hong om ta zong un ah a man mah dinpih le, i hihna khawng ahih kei leh, i dikna maw ahih kei leh, a bang maw i va gengen zong a phatuam luatna om kei cih kei ngaihsutna hi. Lungdam ei.